Kamiti ya kunyuithia muuma Mutuma Ntwithinkia ta ngavana wa bana wa Meru yugite mibango ni kiburu na kiria gitigere ni mambura jaja kwithirwa jagikarika. Akamiti baa baugite mambura jaja jakambiriria thaa 2:30, na nkuruki ni bongerete kuuga ngugi ya mbere ya Mutuma Ntwithinkia atonya ndene ya obisi ni kugwatithania na gucokaniria Meru. Ni bongerete na kuuga bari na witikio Kawira akanenkanira mathaga ja utongeria kiri Mutuma. Mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki ni agutwambiriria cio. Muthenya jwa ruju nirio rugono ruru rweru rukwirigirwa kwithirwa rukiandikwa ndene ya kaunti ya Meru, kagiita karia munini wa ngavana Mutuma Ntwithinkia akethwa akinyua muuma gutuikithua ngavana. Muthenya jwa narua, kieni kiria akethwa akinyuire muuma nikio kia mwenda ntu kethwa gikitherua nikenda gutigira mibango yonthe igwita bwega. Kwe ruju, ngavana wa bana wa Meru, Reverend Isaac Mutuma Ntoithinkia, omba kwithira akinyuithua muuma kenda atongeria kaunti ya Meru. Na vile vile, tukwirigira nwe the former governor Kawira Mwangaza, uria urasavite Meru miaka iu iri, akomba kwithira no akinenkaniria iria biitagwa instrument cia kuriti ngugi kiri ngavana umweru. So, turerua ri twethetie kuma rukiri kweria ku prepare kieni kii kia mwenda antu, kuhakikisha function ya ruyu ya kuapisha ngavana wetu designate, Mutuma Ntwethingia. Na itukwenda kuukia igita ri gukaribisha Amiru bonthe ndene ya kiatho kii. Tukethira tukiambithia thaa 2:30 mwanka thaa 7, na haa kwina capacity ya kwana ya antu bonthe kwithira bagikara nthi. Baria bareterete ntuku, nontu ndene Miru itukarite tukiuragia, iri ntuku igakinya iria Miru ikona ukomboci. Na Mwathani naringite kiama ruju i ntuku inene. Na ka nkuuria antu ba Miru bonthe baria bari kuraja na baria bari akui, bumire na wingi bwije bukujire Miru ikiona uciathiria jairi. Amwe na bubu, kiratongeria baria baingi baugite Mutuma ethwa akinyua muuma, untu bwa mbere abwiri kuthithia ni kugwatithania Miru yaria kaju kamwe. County, antu ibarite thina muno for the last 2 years. So, uru i ntuku muhimu sana kiri county ya Meru, eku mark mwamko mpya. Nontu kuuma Jumaine rukiri itukwirigira Gavana Mutuma ethira ari ofisine, na ethira akiumba ni kwithira akirekebisha mantu jaria ethirite akirekebishwa. Kintu kia mbere, Meru ni agite heshima na inya muno. So, itukwirigira Mutuma ukuma eria kuringanirira Amiru bonthe amwe, na yaile a unite leadership e Meru County yonthe, kenda tumba inya igwita nara kiri president na tumba gwita ki national level, gwita kulobby kana kuromba into biria bietu twithire tutikumba kuromba for the last 2 years, na pia tumba ucokia heshima twi Meru. Na tukirigaira kuuma au, akomba kwithira akireta ukiri ndene ya Meru, agwatithanie Njuri Ncheke, kanisa, a youth, assembly, parliament, na bau bangi bonthe, na aria antu bonthe bari ba Meru, na inya ome ya Meru, kenda united front, Meru imwe, tumba gwita na mbere. Nontu kenda twona maendeleo, any development, no maka kwithe kwina ngwataniro. Na kenda institutions cietu iria ciumbite kwithira igikua, ciumba ku move forward. Mutuma Ntwaithinkia, turenda ukwira ugwe Meru yonthe neku nandi, kuuma MCAs bonthe, antu 69 ndene ya assembly, amwe na speaker, ana bau bonthe ibaku. Meru yonthe, baria bakuringire kura, baria batakuringira, baria baragusapota, baria batagusapota, ana bau bonthe ni baku. We want to see a Meru united. We want to see everyone united. In a scatter none, gather all. Na nandi witikio bwao buria bunene na thinya witi na mbere bukethwa bukionekana. Gavana uria wijite i kijana, ti muntu ukuri, i kijana, kuba twi tukwitikia ati thirikari iria ijite nandi i thirikari ya vijana. Na twi vijana, twi ready. Reverend Mutuma Ntwaithinkia nombete kwithirwa e support vijana, e deputy governor, na uwezo buria arari abu kidogo. Nandi akwa gavana, itugwitikia na twi youth twina imani ati Reverend Mutuma Ntwaithinkia, twina imani na thirikari ewe. Na inya twikwira President karibu Meru, because now Meru will be speaking in one voice. Because this is now the Meru we wanted. This is the Meru we were dreaming for. This is the Meru we were yearning for. The other thing, kwenda kwira His Excellency Mutuma Ntwaithinkia, Ni mantu ja staff yetu e Meru County. Aana baria bamwe baretire depression na antu bakwinyirwa i thirikari iria irari o. Itukuromba umbe kwa aana baria rugo, umbe kubaga space ga gwita ngugi, an enabling working environment, an environment that is favorable for any civil servant, any worker in Meru County Government. Naigwe jeka gwitira thirikari ngugi, iji thirikari yongwa, give them their dues, their per diems, ibaigue nja ciao ikuriva, ibaigue inya bo ni aiti ngugi. Thuri Muriuki, Weru Weekend, mutino jwa Kangangi.